Tātou talo. Whaftai tele lava lo mātou utua. Di atu o mātou o nganga, whamanu atu o mātou loto i atu oi. Oi e se tusa ma oe te mā. Oi e se pūlenga whatasi ma oe. Oi e a mātou wō i ai. Oi lau o fio upo le ola mātou te olai. Pala watu ma le anganga whaalo alo te mā. Fio mai ai lo mamalu. Tō mai alau pule. Whaatanga ina ai lo watali i te mā. O se mea whainga ruenga mo lo malo. Se i whaasoa. Ma fola ina lau upu nei po. Au te talo i lo wanganga pa ia e te whisoso ani mai. Whamanuia si o mātou atunu. Mai lava i maunga te tele se i oi nei whana witi. Anga le leila am taino le nei por kalame te maile nei po. Tō whasi le taua whale anganga te maa. Ia manu malo ina ni anganga se tele molo malo. Ai whaatu mau ina i pēa le toilalo paia ina. O le ti apolo mana au. I le suafa o Yesu Kirisu. I ia oelo mātou o tua ele nei po. Whamanu ma whane e ne e ia te oe le tupu a tupu ma le alii o le. Le atua malosi. Le tamao le whavavau ma le alii o le file. Tu mau le vi inga nei se i o. I le whavavau lama. Ia, di ia le atua e fifia foi le loto ma le anganga e whaawhiroai ma whatalo whātu le pa ia ma le mamalu o tatou o tunu e foi ua whai o nā mai mo mai ma mafuta mai le nei foi aso matango fie i le alofa ma le anga le lei o le atua e le mawhai o nā tuina i lalo le anganga whaaftai ma le anganga e fia vivi ia e i le atua ona lona matango fie ma lona siri ese. Mea mamana na ye whaia, o le file mu ma le oli, na te sto ina i o tātou loto i lea aso ma le aso. Ai ala na whaasoa, ma lona tamau a inga i loutou soifua ma so mātou wola. I ia le atu, ma lo le folau nuia, ma lole onu sai ma le whapalipale fo i nisi o taimi. I ia le atua talitonu. Le fo u tātou wangātu i whai unga fo i o tūte ma whaiva o le nei tausanga. Ma lo lava le folau manuia. Whaftai fo i lautou tapua inga. I nei o tātou ta ma tina mātutua. Tātou fo i ua. Malolo mai tiu te foi whaiva mga ruenga sa whenga iai, whaafutai lautou talo. Ngona lava ni mawhanawhana, o le pai mai o autou talo. Talitonu o le manuia lea, o maua e au tama whanau o lo ta ape masala lau i so se tafo le neike lope. O na lautou tapua inga mau Samoa. Tai foi au nā lea tua lo latou whaiva, alofi lima, lo moli au i le au o le tala le lei le aso ma le aso. Ia foi pea le vi inga ma le whaafutai le atua. Ia whale o ina foi se anganga whaafutai whaaptoa o le nei ala leo le Global Kingdom TV. Mai se foi lana pūlenga ua mauai le nei avanoa e awina atu ai le nei polo kalame. Se whaupoponga le nei o le tatou polo kalame masani o stofi taitasi. Le ngaluenga o le leinga mo tangata uma. Ia, o amai oe, nguia i ia le atua. Ai fo ini mea tātou te whale e tonu ai, e lei lava sesi o Yesu lava le tali. Pei lava o na whaautu fo i se tanatu le tātou por kalame le nei aso e mesi le tātou tusi whaasolo.
o ai ea se na te lavea'i mai ia te au. Amen. O ai ea se na te lavea'i mai ia te au ai le tino o le nei tangata oti. O le whai unga lea o ngā le apostolo i nei mta upu e fitu o le tusi o Roma ua tātou iai. Lolo ia tusi ai le whai upu e lua sifu ma le wha ua whai ma au o le tātou pol kalame le nei e fiafi. Awe o au le tangata mālaia. O ai ea se lavea'i ia te au ai le tino o le nei oti. Amene. Sa whaini nei sa i ringa la i titi fo'i. Ona pe tusa maso u manatua pe ama se luasfulu li tolsfulu tausanga. Sa au whaalongo ai o lau ngaina estasio au nā lea tua. Le nei mata upu. Ai maso le nei whai upu ua wha au tū iai le tātou pol kalama. Ona whaamatalaina i le nei au nā. O le whaasalanga lea whaaroma. Sa whaatinoina se whaasalanga o ngaonga ma le sauā po se matautia. O le nonoaina lea o se tino o se fitafita o oti po se tasi foi o tangata. I se tino o se tangata ola. Ma ia tau ave i le taimi o lona soifuanga bolona ola. Se ia o lava ina maliu pe oti ai oia. O lea la sa tau sa ili i lunga foi o upenga te whailanga. Pe whamaonia lea whamtalanga. Ona sa whamatalaina i ele nei whaiwhea. O le whasalanga lea whaaroma sa whaia i ona po. O se whasalanga matautia. O le nonoa po le saia lea o se tino oti o se tangata. I le papa tua po o luma fo'i o se tangata o ola masoifua. Ai na te tau aveina se ia o lava ina maliu ai lea tangata. O lea la le atu ina atu lunga se tasio. O ata sa whapena ona suesueina. Ma whaamaonia i lunga o le nei ata o maua i lunga o le upenga te whailanga. Ia leo tu inatu. Ai lunga o le ata o tusi ai. Le romana e fitu o lo na whai upu e lua sumalwha. Ma o le ata le na o se tangata. Ua nonoa iai se tangata oti. E tusa ma le whaamatalanga o lo i lunga o le neitala. O lo whaitawina le whaaperetani. Imagine if when we spoke evil of someone or wish them dead, they die, and then you had to carry them around on your back until you die too. Ia, o le whamatalanga le na. E mawhai ona no noa ai le tangata oti i lo tino pei ona e vai atu le atala. Ona e whea wai lea ma whea veai. Le tino o le nā tangata oti. Se ia o lava ina e oti atu ai ma oe. O le matautia lea o le sawanga sa whaatinoina e Roma i ona po. A o lea la ua tala noa i le apostolo. I le matautia o le nei whaasalanga. A le ua tala noa e whaai ui e lana tusi i le mata upu le e fitu. Whamai awe a ue le tangata mālaia. O ai ea se Lavea'I mai a te au ai le tino o le nei tangata oti. Pei lava ona whaamutalaina. Imagine lo tau a vea o le nā oti o lo sai whaatasi ma lo tino. Tasi le aso, tau whiololo, lua aso.
tolu aso ua amata ona manongi. Fa aso ua le mawhai ona e manavaina le manongi o le natangata. Fitu aso po le ala wali tele o aso le ala e ola. E mawhau po le ale tu aina langona, e te langona ina, o se tangata soifua maola, na te tau ave se tino oti, wa whapipi ina i lou tino. Le tioha a tangi, pe e tangi whaananau le apostolo, a we, o au le tangata malaia. O le whasalanga po o le, o whailonga ia, o ni me tupu i se tangata malaia. O se tangata ua tuulafoa ina. Imagine le tu ai ngā langona fefe malele mautonu. O a uma tu ai ngā langona. E o ia te oe pe a whai e te lua whaua wō marua fusi fusi ma le nei tino oti pe fia lava ni aso. O te manatu na paule langona e o mai ata ita pe a whaapea o tu ai ngā whasalanga lea o le a whai ata ita. Na le fia vave a ona oti pe pule loi le ola. Ina ia vave ona ave ese atu lea langona lele lei ma le matautia. Ai, se tato tilo i nei tusi wae. O lo o talanoa pea le apostolo ma whamanatu mai pea le apostolo. Le matautia o le angasala le asatala no le matau peo. Ua tatau o na fasi o tia le angasala. Tino angasala le. Ya, le a whai tau tatou tusi wa o le whai unga lava lea. Ua filifilia mai ai, le whai upe luasu malwha, pei whai ona avatu se ata e tau whamala malama ai, le nei vaenga matau tia o whasalanga. I le meo le tangata na te tau aveina se tino maliu po se tino uauti. Masai sai lo na tino. Se ia o lava ina maliu whaatasi e toi mai. E le whai ngofie. Ai o le ala whai tau ia le tātou tusi. Le roma o lona tā upo e fitu. Ia la whai tau lava mai whai mua. Whai fuona e sila meo le autu i nātu i mua. Le ausoe. Tau te leiloa ea a wau te whai atu. Ie ua iloa le tūlafono. E pule le tūlafono i le tangata na o aso e ola ai o ia. A wā o le whawhine no fotane ua noa noa. Ua noa noa ia e le tūlafono i lana tane. A o ola o ia. Ai a whai ua oti le tane. Ona talaina lea o ia ai le tūlafono i le tane. O le nei foi. A whai anofo tane o ia i se tasi. A o ola lana tane. E ta ua ia o le mulilua. Peita iane. A whai ua oti lana tane. O na tu sau noa lea o ia i le tūlafono. I le anofo o ia i se tasi tane e le mulilua ai o ia. Whaapea fo i o tou o usoe. Ua oti outou i la le tūlafono i le tino o Keriso. Ina ia outou no nofo i le tasi. O le na toe tū mai na ie ua oti. Ina ia fua mai ai i tātou ni fua i le atua. A wā, ua ngalu lue mana o le anga talu le tūlafono i o tātou tino. Ina o i la le tino i tātou. E fua mai ai ni fua e oti ai. Ia, ua lawal nā vaenga tātou te a mata ili tātou talatala noanga ia i le nei fo i aso. Mai le tala le apostolo o le tūlafono lea ua noa noa tia ai le tangata.
Ae whatoa ma whai ona saoloto mai ai le tangata. Pe a whai e maliu sesi tangata. Ole ata whata i tai le ua mai i le urunga li i po le tane, po le fini. Ma naia le ata le a mai le ua mai ma whata i tai inga. E tau vali mai ai a le tula fono ma le whatua tua. Ma le ami o tonu e te maua i lo whatua tua. Langai i to tonu le mata upule. Le fo i pei ona pei ua tangi ai le apostolo le whai unga o le neitus. Ona o le nei lava tino. Ona o le nei lava tino ua wha ofu ai tātou. E tele lava mea e tuina nau i ai. E tele lava mea e whapena ona whaina ai le nei tino. Po le nei tino au ngā vale, o loo wha ofu i nai po ua tātou tino ai ma e fōlinga mai e. Ai, o loo tala noa le apostolo pe whape whea ona whasiotia ma whaumatia le nei tino. Ona o le maliu o Kristo. Ma nei a fo i le vaenga mua lea e whamanatu ai ia i tātou. I le vā o le tane ma le whawhine. O loo manino ai i le tūla fono i. E le mawhai ona e sao mai le tūla fono aua e te murilua. Pe a whai e te toe alu whai sesi au toa lua po sesi au awa. A o loo soifua maola pea se tasio o mua. Mānaia lea alu i tau mua. Ai tātou tele i o atu le o ngātu tō. Ia a lewa a mai le whata i ta inga lea. E lapata ia i fo i tātou i a inga ta i tasi. Ina ia tautua nā mā oe. Tasi lea mio po lea mā losi o lea ngasala. O loo mawhai o na whaase seina ai le tele o tangata. E tinga lava o na iai louto o lua whaipoipo. A o loo e alu lava ma tatai o e leanga sala e whai lea mio leanga ma lesi tangata. Ma whaina i la o e pe mō lia ai o e le tūla fono lea aua e te muli. Ai whato a ma whai ona saoloto ai oe ma whaasao ina oe pe a ma liu louto o lua ia po lau a wafo. Ona tatala leo oe li tūla fono lea ma ua tanga ai oe ona e toi whai poipo atu i se tasi. O le ale winga wa mai e le apostole whapena umalawa mai e whapea foi o tōu soe. Ua oti o tō i la le tūla fono. O le ata lea le ua mai e vali mai ai. Le tūla fono ma le whaolaina po o lou. Ta uami o tonuina. E alai lou whatua tua i le maliu o Keriso. Mai e whaapea fo i o tō o usoe. Ua oti o tō i la le tūla fono i le tino o Keriso. Ina ia o tō no nofo i le tasi. O lena toe tū mai na ye wot ina ia fua mai ai ia i tātou ni fua o le atua. I think e tau manino pea o whaitawina atu fo i le whaperitania. Langa e o ipi e tau nenefu e tau whaapea se langona o. O le ala le winga lona winga e le au ngā la le tūlafu. Wa le wha mai but let me read in English. To whaitau wina i le whaperitania. Tani tonu e so soan tele. Mai whaipula le mai so, my dear brothers and sisters. This is the point. O le vaenga la lea lena lena a mai le whataita inga mua lea. Whato a sa o loto mai o i le tūla fono. I le vā o le tane ma le whawhine. Pe a whai e oti le sitangata. Pe a whape e oti le tamā po le tina. Ona tatala po o whaasa o loto ina mai lea o i le tūla fono lea e fusi ai le urungari e awane e mulilua ina ua oti le tasi ma ua tatala i lea wanoa e te toe alu ai o e te whaipoipo
leanga le ua maliu ai le whatanga ona e alu e whailesi a o le naele I maliu lesi o inala e a fia I o le tūlafono ono le tūlafono o lo whai atu aua e te mulilu ni ia le atu Dela for my soul, my dear brothers and sisters. This is the point. You die to the power of the law when you die with Christ. And now you are united with the one who was raised from the dead. As a result, we can produce a harvest of good deeds for God. O le mea la lea, ua oti ai tātou le mālosi o le tūlafono, ina ua maliu Keriso. Ma o lea ua unite po ua whatasia I tātou I le toe tū mai o Keriso na ye ua oti. As a result, o le mea la le ua tupu, we can produce a harvest of good deeds for God. O I le ua iai le ola toe fuata ina, ma ua tātou whai ai ngā luenga le lei mō lo tātou atua. Pe iwa māna ia la le whaaperetania, tau sosoani mai ai I le tala whaatusa le na mai le amatanga. Whato asa o loto mai o I le tūlafono, I le vāwha le ungali, pe maliu le stangata. O lea la le ata le ua mai, o lea la, uso matu whawhine. You die to the power of the law when you die with Christ. Whako whaasa o loko mai la o le pawa lea po le mālosi o le tūlafono. Pe lua oti whaatasi ma Keriso. Le vaenga le sa tatu tala noa I fui le veason te nei. E le mawhai ona e toi sau le tino lea. E te alu e te lua toe whioti whaatasi ma Keriso. Leanga ua umana maliu Keriso. Ai o le winga le na tala noa I paulo le vai ason te nei. I le mata upo yo. O lou au wai mai. O le ioe mai o lou loto. I le o onga lea. Ua tatanu whaatasi lou tangata ngasala lou tangata tuai ma Keriso. Ua whaasa o loto mai ai la oe I le power o le tūlafono. And now you are united with one who was raised from the dead. Ua tatanu whaatasi la lou tangata po ua oti whaatasi lou tangata tuai I le maliu o Keriso. Ua e toe ua toe tū mai oe o le tangata fou. Ina ua toe soifua manu malo o Keriso mai le oti. I ia le atu. O le ala le result o le mena. As a result, we can produce a harvest of good deeds. O ila le ufa mai ei lo le whasamo o le atatou. Ua fua mai ai. O lea ua fua mai ai ei tātou ni fua I le atua. E tai tala whea ngai ale vaenga lea ma le vaenga sa whaiku I ai tātou polkalame le vai aso no le whaua wina mai le. E ali mai fua le lei. Pe oti le tangata tuai. Fato ali mai a fua mata ngō fie ia o ngā luenga le lei mo le atua. Pe oti le tangata tuai. Ai toe whaatu mai sea. Ai toe whaatu mai se tangata fou ina ua toe tū mai Keriso. Le fuitala noe le apostolo, o le toe tū mai leo Keriso. Ua toe tū mai ai ta I le whanau fou wina. Ua mau ai le ola toe fuata ina. I ia le atu. Ua ngalu lue mana o leanga talu le tūlafono I o tātou tino. Ina o I la le tino I tātou. E fua mai e ni fua e oti. O mea lava ia pe I lava ona. Tau whai pea le apostolo e hao ma whamanatu pea. O ngā luenga ia le tino po me tu ina nau ia le tino. Ai iu I le oti ai oe. E oti ai oe. E oti ai oe le tino. E oti ai fo I malo wanghang.
pe atu ina nau lava oe inga luenga. Ale a ole nei, ia, whai upula lea e onu, a ole nei, ua tatala ina i tātou nei le tūlafono sa tāo fia i tātou, ina ua tātou woti, o lea ua tātou au nai i la lea nganga fou, a e le i la le tusituai. O le manatu po se langona e fia faa manino pea, e leo faa lea o ngā ina fo e apostolo le tūlafono. Ai o le malosi leo le tūlafono, pei o lea ua faa lea o ngā ina, ona o le maliu o Keriso. O le ale wingo le tala, e le ai masesi o tātou, e mawhai ona e tausia le tūlafono, i taimi uma, maaso uma, o lo soifua. O ina tonu wā lea e tau mawhai e le apostolo e tatai o tātou langona, i le matau tia, o le mea na whaia ma le whaasaulo tonga, ma le whaolatanga, na tā pena i le maliu o Keriso. Wa e whai mai nei, o te tausia hau le tūlafono, peila o le tusituai lea mai e paulo i whamai, o lea ua tātou au nai, i la lea nganga fou, ai le o la le tusituai. O le taimi la lea ina ua whanau fou winga oe, ma ua whapenauna e whātua i le maliu leo Keriso. O le alaua e auna, e le anganga, i le fesoasoani mai, a le anganga o le atu. Se tato vai le whaperetani o le whaikupule whaikupule e fitu. Ia le atu. Whaikupu e fitu. By now, by dying to what once bound us, we have been released from the law, so that we serve in the new way of the Spirit and not in the old ways of the written code. Ola ina whanau fōwina o e ma whasiotia le tangata tuwai lea ma le tino whalawe lawe lea. E te auna lai le atu. E te auna i le atua i le awala fou e au maia i le anganga pa ia o le atu. Lono winga i se si whamtalanga. E fou loa oe, e taita i loa oe le anganga o le atu. Ai le to e taita ia oe, e le tangata tuai. I ia le atu, asi lea mana ia, lea mea mana ia. E le to e taita ia oe, e le tūlafon, awa taita i oe le anganga o le atu. I ia le atu. Ia, se i whaawau tātou tusi. Le ua le whaiupule ai fitu le la tātou oe. Ia le atu. O le tūlafono ma le angasala. O le nei, se aha ea sa tātou upu, o le angasala ea le tūlafono, aua nei whapea. E moni lava ana le se anoa le tūlafono, po ua o le iloa le angasala. Aua ana le whai mai le tūlafono, aua e te tuina nau. Po o te le iloa le tuina nau. Amen. Ia, le au whamanino ai i le apostolo, le whaponga i tonu na au mai ai le tūlafono. Po le ao ngāfo i o le tūlafono. Le whamai, wa ana le se anoa la le tūlafono. Ia po ua e le iloa o le po ua e le iloa le angasala. Ana le whai mai le angasala aua e te tuina nau. Ia po ua au le iloa o le tuina nau o le angasala le. Ua maua e le angasala se tonga fiti i le poloa inga o na whaatupu ai lea i to tonu ia te au o tuina nau umala. Ua oti le angasala a o le ai se tūlafono. Sa o wola foi ana mua ina ua le o mai le tūlafono, o mai le poloa inga, o na toe ola mai ai lea o le angasala, o na o woti ai lea. Ua o iloa foi au o le poloa inga na saunia e ola ai, o lea ua o mai ai le oti.
aua ua maua e le agasala le togafiti ona faasesē mai lea o ia iā te a'u e le poloaʻiga o lea fo'i na fasioti ai o ia iā te a'u o lenei fo'i e paia lava le tulafono ma le poloaʻiga e paia le tonu ma ua lelei ia ua avea ea le mea lelei ma mea e oti aia aua ne'i faapea a o le agasala ina ia loa mai ai o le agasala lea o lē na te faatupuina le oti iā te a'u i le mea lelei ina ia iloa i le poloaʻiga o le agasala e matuā agasala lava ia ou te talitonu e fai lava si nunumi laʻitiiti pea e faalogologo ma tatou faitau faigatā ona tatou malamalama fo'i i le faasamoaina o le vaega leo le tusi ae le la'u tau titilo atu le fa'apeletania ina ia fa'afaigofia ia ma tau fai fo'i na tau fa'amalamalama le vaega lea ona i totonu o le vaega le la'a tatou o te o lo'o fa'apea ai le tala le apostolo se o mea sa o le mea lelei no ou manatu e fai aua lē mafai no ou faia ona o le tino ama le malosi o le agasala lea ae tu'itu'i mai a o le mea le agasa ou manatu ou te e lē tatau ona faia a o lea ua ou faia e fa'apena uma le soifuaga lea tatou te iai o se mea lelei sa e mafaufau ae faifai apei o lea o le taua lea o le taua lea a lou mafaufau ma lou tino o lo'o faia pea i aso uma lea la e i'u ai lava ina e faia le mea sa e lē manatu e tatau ona fai e i'u lava ina e faia se fai'uga sa e mafaufau e le o se mea e tatau ona fai pei fo'i o le muagagana lea ua agana ai fo'i lenei vaitau ua avea mea lelei ma mea leaga a ua avea le mea sesē po le mea leaga ma mea sa'a o fea la le mea mafua mai e o i tonu ā lea e taumafai le apostolo e tau fa'amalamalama le fetauiga lea po o le fe'ese po o le fe'ese'esea'iga lea e fai o manatu ma le fa'atinoga o le mea lelei e tauna fai ona o le tu'inanau po o le agasala lava lea e le o mafai ona oti i le tino o le a le uiga o le tāua lea o le fa'amanatu pea leaga o le soifuaga lea tatou te iai o lo'o fefiloi lava mea lelei ma mea leaga ae a'o'o la'ina oti le tagata tuai fanau fouina e ala i le toe soifua mai o keriso na ie uoti ma ta'ita'i loa e le agaga fou lea i tatou o te talitonu o se fesoasoani sili lea ma malosi pe a e la'asia lesi tuvai e ala i lou fa'atuatua na'i o le tagata tuai lea e pulea e le agasala ma mafai ona fesoasoani ia i tā'ua i lou alu ese mai i le savali mai le ola toe fuata'ina ma le fa'afouina ma le ta'ita'i ai loa e le agaga pa'ia o le atua famai a le faiupuna saimi ona fa'aosofia ai lea o i tatou e fai le auaunaga i mea lelei mo le atua amen pei o inā lea e tau fa'amalamalama i le vaega lea o le tatou tusi laga pei ona fai atu e fai lava si fa'anunumi pea faitauina fa'afaigata fo'i ona tatou malamalama e ae famai le fai upe e se fuluma le o le tulafono aia e pa'ia lava lea o le poloa'iga fo'i e pa'ia
o le upu wa o le tulafono po le upu fo i lea lea tua. E pa ia lava lea. O le tulafono e pa ia o le tulafono na au mai. E whai loa mai ai. Le mea e ta tau ona whai. Whai loa mai ai lea ngasala. Ae pei tai. Ona o le fete na inga lea po o le mea lea o le the reality le kako ke ola inge. Le mea moni o lo o tupu i le soifuanga e le mawhai ona e ola ola. Ma tausi atoa le tulafono i taimi uma o lo soifua. Le ala ufiso swani mai le apostolo. Wai loa le leia le apostolo. O lo tangata ma lo tangata. E iai fo i taimi tate se sea. A whatau nuu la le unga o le tulafono. A e solia le tulafono e te oti. Ai longa la o toi ai se sio taha ua o soifua maola. Ai longa o se sio toi ola ma soifua le taimi le nei. Pe ana whaapea o lea lae te sa vali le pule le tulafono. Se manu o feoti matangata. Ele ngata i le tino a o le oti whaaleanga. Ai pi o le ola whaafo wina lea. Le ola suia lea ma le ola nga fōua tai e le anganga pa ia o le atua. Lea lai tau mawhai mai le apostole mo moli mai. I lana tusi lea. Ia, pe... I le vaenga lea whamai o le fete na inga i to tonu ia i tātou. Vaenga tonu wa lea e mana o le apostolo. E vali ma whaamanino mai. Le malosi anga o le tangata fōua whaafōwina i le maliu o Keriso. Lang o benefiti ia i tu atu. E fe soani mai ai le anganga o le atu. E tai oe. Ma whaamanatu ia te oe mea le lei uma. All the good deeds to serve God. E te au nai i le atu. Pei fo i ona tala noa le apostolo le vai ason te ani. A whaapea lava o le anga sala le tu watu i ai lou tangata ma lou loto e te au na i ai. Ia. O le nā lava. O i nā lava e te alu i ai. Pe te alu le tu lea. Pe te alu le tu. O i nā lava e ta tai i ai oe. A o lona i unga o le oti. Di ia le atu. Tato o le vaenga le whai pule ua ofa mai. A waha ua tato i loa. O loo i la le anganga le tulafono. A o au. O te i la le tino. Ua whaa tauina hau e whai matangata o le angasala. A waha o te le i loha mea o te whaia. A waha o le mea o te whaia o te le loto i ai. A o le mea o te ino i ai. O lea o te whaia. Mai li mea na e wha mu. O le whautalanga o le vaenga lea po o le vaenga mulu o le tusile. O le fete na inga lea i to tonu ia i tātou. Le ala lea e tu leipe wha malosi mai le apostolo. I le tangata fōua oti le tangata tuai. Langa o fete na inga ia lea e whai. O le mea fo i lea tupu. Mea fo i lea lai o na iai fete na inga i manatu malangona o tangata. O lea iai se tasi, o lea se file mu, o lea se ngalulu e whaatasi. Aisea, langa fo i o lea tai a le tangata i le mea tu ina nau. Le a whaapea tu ina nau a oe. E tai a oe le anga sala i le mea lai tu ina nau i le anga sala. Po o mea e wha le anga ai, le si tangata. Po o mea e wha le anga ai le malo. Po o mea wha le angai le ka le sia, po o mea wha le angai le si ainga. O le mea paua na o le mea e te whi nau mai e. A whaapela o le iei fete na inga lea i to tonu ia te oe. Po o oe fo ima le si tangata. E mafua uma mai a. O le mea le taatia i to tonu. Po o le mea fo iwa e talia ina ma e whaatua tua iai. Ma e ola. Fa mai lo le apostolo. A waha o te le iloa mea o te whaia. A waha o le mea o te whaia o te le loto iai. A o le mea o ino iai. O le o te whaia. A whai fo i o te whaia le mea o te loto iai. Ma te au upu whaatasi ma le tulafono e le ia o le nei. E le o au e toe whaia le mea. A o le anga sala o lo onofo i to tonu ia te a.
Auā ua ou iloa e leai se mea lelei ua nofo i totonu ia te au. O lo'u tino lea, auā ua ia te au le loto atu, a o te lei loa ona fai o se mea lelei. Ia, le fo ila ua e toi whaalongolongo mai, o le mea sa au le loto e fai, a au fai. O le mea lelei sa au manatu e fai, a ua le fai. O le mea leanga no au manatu e le fai, a ua fai. O le fete na inga le na, lea iai nei, po le taua fo ile na le fai, o ina fo ila le mafua ai taua, misa, ma fe vai a inga le iai nei le bao tangata. E mafua uma mai lava, i le tangata le tonu. E mafua uma mai lava, i to tonu i le tangata le te whaatanga e ola, i to tonu i ate oe. E whaatanga ina ke riso i tonu e ola i to tonu i ate oe. E tai la oe le anganga i le mea tonu e te tau ona fai. Li ia le atu. O le nei, ua oiloa, peisia i se tū la fono na ia te au pe a o loto atu i le lelei e fai. Ua ia te au le leanga. A waha au te fia le tū la fono le atua i le tangata i to tonu. A ua oiloa le tū la fono ese i lo utino. O lo o tau le taua i le tū la fono. O lo mafau fau, ua fai fo iau matangata o taua i le tū la fono a le anga sala o lo i lo tino. Taua le mafau fau, le tino, ma le anga sala, ma le loto. Ia. O le taua na lea e a lai ona, po le vaenga lea e a lai ona, whai umaita le awe, au nei le tangata mare. O aila se si e Lavea'I mai a tia uli nei tu ai ngā. Pei lava ona au whai atu. O le tā ua lea, o le aoa onga le apostolo, wa whaamalosi au mai ei pēr ina ia mawhai ona whasio tia le tino lea ei le angasala. Le tino po le tangata tuai lea e fia lava i le angasala. Ma taita ina e tu ina nau o le angasala. Leanga o i lea mafua umaya. Fe misa inga. Fe te ena inga. Ese e senga. Mafua umamaya. I to tonu o le tangata po le mea lai whaatanga i to tonu o lo tangata. E taita ia oe. I ia le atu. A wau te fia le tū la fono le atu le tangata lai to tonu. Le ala tala noa pa o wafu o leua i to tonu ke riso. O te fia ai lai le tū la fono. Ma o te nau ai fo i austai. Ona o le tangata leua i to tonu. Ai whamaia. A o le tū la fono ese i lo tino. O lo tau le taua. I le tū la fono lo mafau fau. Ua faifo ia umatangata o taua i le tū la fono ale anga sala o lo i to tonu. Ia le atu. Ia. O le ase whaataita inga o lea paenga. Le ua e sa vali atu nei le awala tele. O e ua o umana whailua e ilo to o lua whaipoipo. Le ua e sa vali atu nei e vaai atu se tamai tai la le lei o sa vali mai. Mata lo le taua le alo mafau fau, ma lo tino, ma le tu ina nau le la mata na oso mai fu. Ai whamalita la pau, o le tangata lai tutonu. Le loto lau whanau fōwina lai whamaia, e fia lava e. Fia lava o ia. Mai, ua o i loa peisa i se tū la fono na ia tau. Ua o loto i le lei. Lai whai pule e losu malua. A ua au te fia i le tū la fono le atua le tangata lai tutonu. Lea lai whamai le tangata lai tutonu. Po le anganga pa ia fo i o le atua le ua i tutonu. Uso. A ua te e le tu sama le tū la fono. E nofo sala o i tū la fono. I le mea na ua e mafau fau ye.
ia ai peitai. O lea lafa mai ua pei o se tangata le taua ua whai e iau ma tangata o taua i le tūlafono le uwha manatu mai e le anganga pa ia. Ma le anga sala la le musu mai le si leilo tino. Le anga sala le e musu mai e leilo tino. O ina tonu ala le whamairo le apostolo. Awe o au o le tangata malaia. O aila se Lavea'I mai ati au i le tino o le nei oti. I ia le atu. Awe o au le tangata malaia. O ai se Lavea'I ati au i le tino o le nei oti. Whailoa ma le tali au te whawhetai lava i le atua. Awa o Iesu Keriso lo tatou alii. O le tali lea. Amen. Awa o Iesu Keriso lo tatou alii. O le tali lea. Mai nei whetaua inga po nei peti wheeseesea inga mare fusu anga le whai lo tino lo mawhau ma le tangata la wikito. O le talia o Keriso. O le tali lava o Keriso. Manino mana ia le whaliliunga le tuspa ia Peritania. Thank God. The answer is Jesus Christ. Our Lord. So you see how it is in my mind, I really want to obey God's law, but because of my sinful nature, I am a slave to sin. Whaftai o le tali lava o Iesu Keriso. Lo ua li'i ma lo whao. Wa e mai tau mai. O lo mawhau ua o manao ma o nau. O te usitai i le tūla fono le atu. Ai peitai. O le tangata tuai, le tangata leanga sala lea po le sinful nature. I am a slave to sin. O lea lava, e whai e lava au, ma polonga a leanga sala. O le tali fo ina o le fesili po o le tangi faa me melo lea taipei o le. Ona whaai umai e lima tā upule e fitu i mawhau whamafoi po tusinga le apostolo. O lona winga. O lea e ui ei fo i le apostolo i lana savalinga lea. O lea lava e mori mau o le mea sa o mawhau o le mea le lei e tauna whai. Au o le whai. Ai manino fo i tala tuspa ia. O se wai loa le mea le lei e tauna whai ai le whai. O le anga sala lea. Ya, sa moa e si o watunu pele. O le tali fo i lea o le fesita. Awe o au le tangata malaya. O aise Lavea'I mai ati au. I le nei malaya. O aise na te Lavea'I mai ati au. Ai le tino o le nei tangata uti. Ya, pei lea ona avatu le i le amatanga se ata fata i tai o le whaasalanga whaaroma lea sa. Ia. A whai o le tele i māua mai le amatanga. O le ata le nā o le whaasalanga whaaroma. E whaasala i nā ai se tangata. O le avatu o se fita po o se tangata ua otino noa whaatasi i lo tino. Ai te whea i amatau ave. Le nā tino oti, se ia e oti e lava. You will carry them around on your back until you die too.
e te tau ave ia le nā tino oti, po le nā manuleanga, po le nā o a umantu ai nā langona e o ia te oe, ono le tangata oti le te fusifusia. E te tau avea, se ia o ina e oti atu ai. Maue. O le ase a oa onga tāua. A whai o le ua tātou i loa o le mea lea e te oti ai. A whai o le ata whaatusa lea o lo wola i le anga salama whaapolonga o e pea whai unga le tusia pau. Lona nau. Lona whaafetai i le atu. Mai, in my mind, I really want to obey God's law or God's word. But because of my sinful nature, I am a slave to sin. Ole fesili. E whaafefea la o na whaumatia le tino anga sala le. Ia. O le ua tuso o isi vaenga ia. Le ua toe whaalau tele mai e le apostolo. E tali ai le fesili le ana whaautu o le vai aso tele. Po le manatu o le apostolo ua, the power of sins is broken. Na whaalea o ngā ina pe whaumatia le mālosi leo le angasala i le maliu o ke viso. Ai ona pe o le soifuanga le nei o lo tatou wolai. O lo whaia le taua le alo mawhauwhau. Whamaia, i lo mawhauwhau, I really want to obey God. But because of my sinful nature, le nei lava tino. A o manatu e whaise mea le lei, ai whamai le tino le aua le whai. O le ala le tali, o le talia o Yesu Keriso. O lou talia o Yesu Keriso. O lou whaatua tua i lona maliu. Ma e tali tonu na toe whaatua mai. O le tali ale nao nei mea. E tātou te ui e ala i le taua lea. Ma le whetinea inga lea po o le. Whetau inga lea le whamai fwoi po ua taita ina whaatangata o taua ai o ia. Ua taita ina i whaatangata o taua. Ona ole whetau inga lea le mawhauwhau ma le angasala, ma le loto, ma le anganga o lea. A ole tali e whesoso ani ma whafo wina ai ma a fio mai ei le anganga pa ia o lea tua e whesoso ani i au whai unga whai ma lau au nanga mo lea tua o lo tali a ina o Yesu Keriso. Ele i umale le mata upu le o le pe fa wau le mata upu e van. A o le fa i fai upu muni le. O mal tala apostol fa tai la vai le tu. Thank God, the answer is Jesus Christ, our Lord. Ia o le tali fo ina ma le fai unga e tali ai awe wa o le tangata mala ia. O ai se na te Lavea'I mai ate au ai le tino o le nei tangata oti. Te ilo e a le whaia sau whitwhiringa e te talia ai le tali leo o mai o Yesu. E te whearua'i a ma Lavea'I le tangata oti lena. O le whaatusa fo ina o lo tangata o nai te whearua'i aua e oti. A tonu e leo whaasala o le whaasalanga whaaroma lea e fusi ai se tangata oti po se tino oti lo tino e te whearua'i ma Lavea'I. Ai a whai e te le Italia Keriso e a vea ma li ma whaaola i lo wola. E te whaatua tua i lona ma liu ma lona to e tu. O nāla e te whearua'i a. Awa already wai oti. E te whearua'i a ma e ngalue ma e au au. Awa e maliu. Amen. O le ala le tali. O aina te Lavea'I mai la i tātou le nei tino. I le nei mālaia. O aina te Lavea'I mai ata i tātou mai le nei tino oti.
po le nei malaia o le tali o Iesu Keriso. A e mana o i nā tali, ia. O i nā o le tali fo i le nai, fi soani i ate oi. La le whamaia, o na sawa i leo le anganga fou po le anganga o le atua, e tai ate oi i mea fou, ma tai oi i lau au nanga, e te whai ai mea le lei mo le atua. E te whai ai mea le lei mo lo ainga. E te whai ai mea le lei mo lo nuu. E te whai ai mea le lei mo le atua e ala atu i lau e kalesia. E te whai ai mea le lei mo Samoa. Amen. Ni ia le atua. A e le talia le tali lea. Le tali leu au mai. O le tali fo i lea le atua mo le lalolangi ma mea o lo tupu ai. O Iesu Keriso. Jesus is the answer. O Iesu lava le tali. Ai whawhewhea o na avea matali. Pe a whamaua lalolo roto. Ai talia i to tolu. O loua nganga. Talia i lo loto. E avea malii ma whaola i lo ola. Whatua tua iai, tali tonu iai. O lona maliu, ma lona toe tu. E te ngalo ai, ma whawhowina ai lo tangata. Ta maa whawhtai, i ia oi le nei po, whawhtai ua. Whaiwina fo i lau upu pei o na tau mo whai e ao aoina i le nei aso. I le ato o toa ta maa. E fo inisi o vaenga i le o mawhai o na manino. Au te tatalo le tua i lo wanganga fisoso ani. Wha malama atili. Wha manino nisi vaenga i le o manino. Ma ia momoli lau upu i a ai o loto ma fina ngalo ta maa. E ftalai lava o lau upu i le fo i fua. A e whaia le mea. E te fina ngalo i ai. E le mawhai fo i ona toe fo i fua mai lau upu. Ai le whataunuina le mafua anga na awina aita. Alue atu lo nganga pa ia. So se tasi e maua se awa noa e whaalongo longo ai i lau upu tama. Ia matou la ngona le loto whaamawalana. Tu ina atu o matou loto i ate oe. Ia ngā wai. Ia surrender. I whape nao na submit fo i o matou loto. Ma matou ngā wai e talia o Iesu Keriso i o matou ona. O le tatalo lea tama. Ma leo lenga ina ia whaola ina si o matou watu nuu tama. Ia la ngona e tangata uma o Iesu Keriso le tali so se whawhita uli. So se mea whaingata o lo o ui ai. I whiriwhiri ngā whaia tama. Le au nanga ma so se mea. O le tali lava o lo ia te oe. A whai o le te whaalongolongo mai le nei aso. Wa manino fo i le tali. O Iesu Keriso le tali. Ia. Ne le whai e sau whiwhiri ngā tā ua i nei pō. E te tali a Iesu Keriso. A tonu fo i ua tangi. Sa fo i lo whaalongolongo soo. I le nā upu o le talia o Keriso. Ai whaalongo soo fo i eima. Whai ale ni talo pe ua. Ua le ngā nea fo i ma ua e le manao fo i whai. Ai te loa o le tā ua tonu nā o le mata upu le. Mea nai wha mai ei paulo. Langa o le staimi e. O le mea sa o manatu. O le mea le lei sa tau no whai a awa o le whai. So se taimi e te loa i se mea le lei sa tau no whai a o le whai. O le anga sa lalina. A whai fo i leua e whaalongolongo mai o Iesu le tali ai te le fia tali ei. Peila vo le whai unga le tusa mai a. My mind is, in my mind I really want to obey God. Te lo whape nā fo i ko e nau naua te fia talia Iesu. A le almena e tau fia oi. Your sinful nature.
E leo mana'o ai le tino agasala lea i le mea naua musu atua i le agaga o le atua e ala atu i lou mafaufau. Na e fai le taua lana i le taimi nei. O le na e fetine ia'i po le alau filifiliga e fai. But the moment you make this decision, because your decision today will determine your tomorrow. O lau filifiliga e fai nei, e manuia ai tae au sa moa e si ua tunu pele. Fai nei lau filifiliga ao maua le avanoa, le anga tātou te leiloa, pe tātou te aulia lesi 5 minute po le whaiunga o le nei tausanga po le la tausanga. Tātou umala. Tātou umala. E leo vasa i le malanga le maliuma le oti le aso, ma le aso. O loo langona pea le leo le longo, motu. I le aso, ma le aso. Afa oe ai o mai, ai tale na longo e te lei faia le nei filifili. E te lei tali aina le tali. Pea ona whamai, what a miserable person I am. Awe o hau le tangata malaia. Who will free me from this life that is dominated by sin and death? O aise na te Lavea'I mai e te au, ai le nei tino, mai le agasala ma le oti. E le ai lawa stasi, ua na o lou talia o Iesu Keriso o le tali le nā Samoa, o Iesu Keriso le tali. Si o watunu pele, uso matua whawhine, a inga mauo pele, mai e o loo mawhai o na mai mo mai, o le tali lea. This is the answer. Jesus is the answer. O le tali lea mo le lalolangi, o le tali lea mo mea o loo tupu i le atunu. Po o alava la, whainga pio, mea le sao, ma le soifuanga, ma le taavilinga ua iai, le lalolangi, i le nei vaitau. Aia e saulava oe, e te suru fai i a ao Keriso. E Lavea'I mai ai oe, i mea whainga tā ma le olo tupu, i le nau soifuanga. Ia, le tau ana wina oe, ai a whai o lau filifilinga lea. O lau filifilinga le nā e te manuia ai tai au. Manuia ai oe, e manuia ai lo ainga, e manuia ai lo nuu, e manuia ai Samoa atu. Ona e mulimuli mai le ai upu, o le nei tatalo. Na ona o ta ina ai oe a o lau lava tatalo, e whai mai le ta e leo lotu. Le atua le tama, whawhitai mo lau. Wa o langona ina, o mea tonu lava ia o loo tutupu, i loo wolanga. Loo mawhau wa o manatu, wa o nau e usi tai i lau upu. Ai pangā le nei tino au ngavali. Le nei tino anga sala, o loo tu ina nau pea i le anga sala. Awa au whato ese ma whama wa lalo i au. Whama ngalo mai au, le tangata anga sala. Wa au whatua tua i lo maliu. Ma lo toe tū manu mā lo i le oti ma le tūnga mau. E toe whafo wina ai lo tangata tuai. Whawhitai Yesu, wa au mangalo, wa au saoloto, wa au whaolaina i lo walofa tūnga. Ono Yesu. Amen. Ya, i ia le tua, fo i pea le inga ma le whawhitai lo tātou. Tamani langi ia o le ua whai wina fo i le tātou proklame, fo i le tātou tusi whasolo.
tāpui fitu sa tātou talanoa ai. Ai fo'i ni vaenga i leo manino i lau whaafonga mai. Tālo lea nganga sosoani atu whaamanino mi whaatotoa. Se ngana fo'i po se upu o le tau tamali whaangangalo mai lau tō auna. El talitonunga o loo sosoani pea le atua whaamanino mi whaamalamalama nisi o vaenga o le soifuanga o lo tātou iai. Ia e ala li sosoani mai o lana upu. Le tonu pea so uma. Iai fo i taimi tātou te fsese ta iai manatu malangona. Ia ao le sosoani siri lea tātou te manao mia i le aso ma le aso. Le upo le atua ma le mana o lona nganga pa ia. Whaamanatu iai tātou. Mea le lei ma mea tonu. Whaatino i lau au nanga ma lau au nanga. Ia wale atua malona fina ngaro. Whaamanuia tele le atua i whiau tiute o Lenei aso. Whaamanuia foi tapua inga mauna i o tātou tamama tina mātua. Whaamanuia le ngaluenga. Au whai ngaluenga tutofia le atua. Le mālo Samoa. Manuia le anga i atu. Whai unga Lenei tausanga. Tātou maua se kirisimasi manuia. Ma se tausanga fau fia. God bless.